So, akila dung sémpé. Mehendi. Odokké sé ngolukké cycle rider Majuli bokké gídung. Topéna kapé starting kan kapé love story ajjoko lute. Talu dung. Rangam sein ta kinnu dung. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Ngok Momi Doley Official YouTube channel sokké appíngém lokoda kumríksudungku. Odokké nolu background bém kala kindungai bopé ngo okolo siyum doji. To yumai mapé siyumké vlog sém arombo dung. To ngo siyum gídung, mehendi aki kolo ngo cousin ko reception émna gogla gídung. To odémíng nolum ajjoko léngkanpé émna médung ngok mehendi akinam dém kapé kapé akiyeji nolum ajjoko léngkanpé design dé kapé iyeji. Nolukké odokké mehendi aki pénam ko lenmílo ngom contact la goglayé. Ngokké Instagram ID Momi Doley Official émna dung, odo nolu appíngé message ko bila odo goglayépé. Odokké guys, sé ngolukké koina dé katok, bím mehendi aki biyé siyum ngo, bí Majuli amo bokké jiyori, odokké sé Jonai 2 nong Milonpur so yamnépé gídung, odokké to bím siyum aki biyé, to nolumíng édémíng ajjoko kapé akiyeji nolum ajjoko léngkanpé émna médung, to video sém end pé kala duto, odokké sé katok mehendi dé, to supak ngo laki yabo na. Final result dém odokké Momi bí kangkanopé dekhai yekupé. Odokké nolu bulusin contact lang bím goglang sé kangkanopé bí mehendi aki jorak membur sé. Dé, sé Momi Doley. Majuli bokké gídung cycle rider bilang Luhit Photography. Ngolu nolum bulum kalinam légang ngolu Majuli amo bokké Jonai amo sopé gídung so. Nolu bulusin kangkolo gílang sém tatkolo gílang odokké sé Mirusmita Kuli bím kangkanopé yamporo pupojar por duyopé. Akhirbad ko bilang ka. Akhirbad ko bilang, odokké sé bí supak mehendi ém akiyé. Final result dém. Nolu bulusin goglang bím, contact lang. Sé bí anupé supak gísarung. Okay. Ager koi gersadung, odém pila nolu appíngé support bipayébo nai. Sé mehendi dé, odokké sé ngolukké koina dé. Ai, supak akiyébo, alag dém sémpitobo. Koina dok alag do mehendi dém akil dubo supak, adangko akitobo, odokké full pé aking abgekula nolum lédupé léngkankupé. Odokké sé ngolukké cycle rider Majuli bokké gídung. Ye. Camera leke aaya hai humne. To sé ngok akil dubo na camera, oh, kai dém, mehendi dém. Bol. Odokké sé mehendi design dokké final look kanggítoka. Nolu appíngé kapépé kadumílo nolu appíngé comment ko bila jonaimílo ngo aipé mépoyé. Odokké siyumké yumé so aipé current sin disturb la jene tene aking apto. Odokké méyum mehendi dém aki bito, mehendi dém aki gela odokké silo ngo sémpé dress change takku. Méyumké yumé do aipé kamokang mane mehendi dém aki do current sin katoma dumwang sin okai kang. Jene tene mane mehendi dém aki letto émpayébo na. Odokké silok longé so reception dé dung, émpila nolum ajjoko léngkanpé émna médung. Éddíko tani gíyeji odokké kapé kapé bulu sétakji decoration kure kapé idakji ajjoko nolum léngkanyé. To odokké video sém katíla duto odokké ngok ajoné sin gídung. Ngok ajoné sin gídung mane bí so dolung samil gídung Jenny. So sé kato haim to. Jenny Doley. To okai dém kumdang nika college eke ka higher secondary. Kaila dung ai. Kaila dung. To mépoda nam nai. Mépoda. Araso sémpé kangkanopé decoration itung katok, upor to sé moja sé ngolukké Luhit P. Hi. Hello. Hi lagidung ai Majuli bokké. Sé ngolukké. Nok amin? Sainika Doley. Sainika Doley. Odokké sékké wah, kangkítoka anyu sula mane tungku pakang semituk da pakang. Odokké sé ngolukké Ranjana, hi bolo. Silong kangkídungku dekko ikabo. Dek bosor mane murot do silong kangkídungku. Odokké nokkém ka? Amin. Oh, Aida. To, sé kai aidun. Nok amin nokka nika? Oh. Gípak kanglu. Odokké dora koina dém kapolai sé dora dé. Aidun kai. To, anyu tet pota koi ko tat polai. Question ko. Mridusmita. Hi. Idhar. Aidung ai, anyi. Anyi sok love story tatpo ba joko. Kapé starting kan, kapé mane mengkaman so lato nadam. Ajong ida to nani anyi. Gíkalang kangai musu to kam dai. Ta luto pana kapé starting kan kapé love story ajjoko lute. Talu dung. Rangam sein ta kinnu dung. Starting okko na aru, demu paru mengkaman so. Adi bosor ki kang apa nanika? Andas mundas. Adi mupé mane adi bosor. 2 years. Acha, odokké noni mépodaye mépomaye mane no bíkképé gíla, no sin bím lala, anyi mépoda? Mépodaye. To aidak aiyopé dolang noni anyiké phalor pora sin asirbad ko bidung. To aiyopé dolangka noni anyi, odokké mili juli dolangka gengkang sumapé. Amin nam lubito kai. Mohendro Pegu. Mohendro Pegu, odokké nokkém sin? Mridusmita Kuli. Mridusmita Kuli. Okolokké anika no? Noya Bazar, Majuli. Majuli, Majuli bokké kapai kangkinna gíto hon kinma bode. Aiye sa, odokké aiyopé. Odokké sé tu anyingé suna dabo. Kono kapirang sok dang. Anyi suna aibo. तो ये मजा है, बेस्ट। हाँ, फोटोशूट कर रहे, देखो। Photoshoot. Gam karuna bong, gam karuna. Besi kadang pun laglin ma. Sémpé oman pé ito odokké. Ma lalen ma. Sémpé smile to odokké. Besi pé dalen sémpé langang to, sémpé, aru. Kumríksudung Momi Doley Official YouTube channel sopé. Kumríksudung. Odokké nolu appíngé kindung aipé Instagram do pura ngolukké Luhit Photography. Joko tani appíng sé famous ladung, kangkin ladung. Mane appíng ludang nom kangkítak kangkítak na. So, kiman ki najano odokké nolu bulu sin, nolukké omé bíro sékai tuloni biya. Ene aru odokké daro midang, na odokké bor biya, jari ne okoi kído sin nolu outdoor indoor mane, photo shoot imilo goglaipé. So, photo contact number ém lobitu. Ma photo ém kapila tani marisila, memory karone. Memory mane photo marisupa lage tani. Supak sé ma so ngo kapila kan, akon ma to kapila kon. Tani mane sense lagi raktung. So, tui sul kala doku pai. To narum ko pamulo mane, so, lagot do photo ko marisimulo mane adon dé sidak gom ba akolai gípak dak gom ngo 10 bosor ba 5 bosor muro bím mane photo ém kapang kumulo memory tu thake, édém pine bím ngoruk sidaga mane. Thik tenukua dhoronor mane ei karone photo ém khichibo lage. Nolu bulu contact laipé ngom, odokké mane ngo okoloi dak gom nolu Odia hok, Dubori hok ba Sodiya hok nolu, mane contact mulo ngo gípé émna chesta pé. Jiman pare, ngo Majuli amo bokké silo supak Jonai amo sopé gíla sé bím ríksupala odokké silo ngolu wedding photoshoot ikolo gítung sopé. So, aidak odokké ngokké sin YouTube channel ako dung, aike Mising asak pé appíngé aya bila subscribe, like, comment bibinam dém mitpan siyoka, aipé Mising régam. Odokké silokké video sém nolu kapé katoji appíngé comment bo jonai bilang. Silokké video sém sogolok mépam na médubong. Odokké next video do nolum appíngé ríksulangkupé émna khalíkdung. Odokké sogolok video sém médubo. Bye bye.